Ei Zomite bang kigen le hang minampi dan pian khat a kihah gen lua mahmah hi. I ngeina khong kan kik dih ve baw. Ei le ei kineu genna hi peuhmah. Kua minampi cih ding peuhmah om kei. I ngaihsutna khong nak toi. Pasian thu khong kei bang na ka sak mahmah dih maw. Thu tuamtuam bang kidongin, tua a kidongpa pen Lai Siangtho sang kum khat zong kah lo. Pasian thu thu khong kidongin dawng ngam lai hi ve tua pa bangin. A dongten zong dong ngam sa taktak in. Tua dante peuh ka ette kei na sa pongmawk ka cih nang na thei tuan kei, kei na ka sak hang kei a thukhen ding kikoih lo ei cianga. Kei thukhen nai le bel pai a, a tawsa thel ding kai. A dawngpa van dawng ngam pha mahmah no. Lai Siangtho thuthuk cih khong, Lai Siangtho. Ei bang i sang kah mah i hun zat pawlkhat sang i kah khitte i kisik a om hi. Mawk tua ka gen tantan Lai Siangtho gen na hi peuhmah kei ve i cih bang i phawk kik bang a om hi. A Lai Siangtho sang kah lo a lai uk cih taka tua mi hilhcianna bu khong a na simsim namte bek hi leng zong thu khat lai ve. Nak sim loh lo ding a Lai Siangtho sang kahte nangawn in a sim lo hi ven tua pen. Maw, a kah lote bel gen na vet om lo. Pasian i theihna sung khong dai lo mahmah mai. Thu kigen khong i up ziau khong lam Pasian in hih i ngaihsutna hong piak pen cil bawl mahmah zang kikeuh lo. Uphuai maw, uphuai lo maw, khin khai kikna pen en zang lo maw kei maw. Min tua thupi sak lua kisa na khempeuh khin khai lua in Lai Siangtho bang piang zo mawk ding e hi a ci lel uh hi. Khin khai lua i cia maw. Jesu tui tung a pai cih khong tui takpi lenggah tui suaksak cih bang a piang theih nang tuan ngiat lo. Teihpan ni in zong piang kei, bangin zong piang kei ci a sang zo lo ven amau khin khai lua kisa. Ei bel Pasian hehpihna tawh hi ci la pah bilbel tuate pawl hoih ahi ve. A yang tua dana i lak khempeuh na hoih tuan lo e maw. Thu khat kigen Lai Siangtho sunga om kikeuh lo nak upzaw lo mahmah. I ngeinate bang nak ka gen kawm bang ka heh suak thei ahi ve kei bang. Ngeina pawlkhat nak up lo mahmah. Upa bang hi sese. Bang kuppih hiam ci. Sia. Pasian in thupha hong pia in ka inn uh lam in a hua lui pen khinsuh ding golsak ding ci leng. Lau kaih cianga hi ci koih in a taw a inn thak khat a lam kai ve. Ci tuan maw. A khinsuk a, a tua a suk ding le a taw a lam bang kilamdang peuh mai. Kei muhna bang kilamdang lo. Tua hi lamteng dawi pian na hi ve, kei hong pia ziau ve vua ci leng nang pia tuan peuhmah lo ding ci leng maw. Hi nang zang ngam lo a dawi pian na hi ve, kei hong zang ding e, kei hong pian ci peuhmah. Khua khat banga nupi khat tua zing thungen a tawh vak uh cianga sia a khasiat suak mahmah ve aw, pawlpi sungah hun nong zang te tua lam dektak hong gen le cin bang ahi. Zan deuh a Topan thupha hong pian ka inn uh lungdam ko ung ci. Ka tanu teng ka vok ko a sin a zel a lungteng en zen uh hi ve aw ci. Tanglai papite dana maw. Tuate tawh i dau pai ding maw pai lo ding, hi inn sungah thupha ngah ding maw ngah lo. Vok zel peuh, vok sin peuh in nang mihingte nuntakna sai sam ding maw. Ei sin in amau sai da kilawm zaw lai buang sam lo ding maw. Ei teh theih bang hi le maw. A vok sin peuh, ak sin peuh en zen uh inah. Hi ka Chin gam lam khawng zong suang i tawhte tuate en zen in i pauh le pauh lo ding gen hahtang. Hi ak sin ciang cia i nuntakna hong sai sam ding maw guai. Kiphasak mahmah napi in tuate pawl a kiphasak lo hi ve aw, hihte pawl leltak i cih zawk ding. A tua ka vok go teng zong midang hi peuhmah kei, i pawlpi teng mah hi ci lai maw. Deihtak hong gen dih ve ci. I gen hanga nak san, nak zuih lo lo ding kisa nui hi thia dang ngen le lui ve maw. A cia sa uh a teng hi maw kaih ciang. Mun khat banga ka tanupite a hankuang dom ding cianga amah sia hi ve. Tuiphumte hi na. Dom ngam lo hi maw. En la thei peuhmah lo. A zi naupai suak ding hi maw kaih cianga dom ngam lo hi pah phot hi tua misi. A ing in bang hong cih ding lauhuai ve tua a si in bang hong cih peuhmah ding hi. Ei a si kihta lo mahmah hi ve. A hing hi ve na, kei bang ka kihtat zawng maw. Lamdung khawng pai a tu zu kham kitomte khawng ei ka lau mahmah pe. A hing hi ve na maw. Tua a si kihta lo mahmah pong. A si bang bang hiam khat lok leng lau pong bang, a hingte i kilokte la lau kikeu lo. Zaw bilbel kilehbulh kei viau i ngaihsutna pen a maw. Tua misi pen i lok nak le bang ci ding dan a tuat mawk i hiam. I khanzia maw lamdang peuhmah. Pua ngam lo ci. A nung cianga tua i tanu pawn si tuang dom ngam lo bang a le. A zi naupa in suak dek aih cia ngilh cih khat nei pong mawk ahi. Ngilh cin singkuang hong zen uh bang. Tua ei kha singkuang sung kikalh kha diu cih bang pong mawk. I khantoh loh dan. Tua bang leltakte hi viau. Pasian thu i theih zawh a kumza bang ci kei ta a hiang tuate a ci vauvau laite hi zen viau. Pasian i theih leh Pasian thu a i nuntak loh dan. Bang tua thupha bawlna, ei pen misi khong lipkhap in, misi pen thupha bawlna ci ve. A inn bang uah tungsak le thupha ngah ding cia misi khong tunna dia nei lote a tungsak. Ei pen i kong ang pai khat le inn sian kila zen hi viang. Inn kisapsak in sum i piak ciatciat bang inn sian kila ta zen hi viang. Piangthak tata pawlkhat bang tua uang mahmah lai zang. Thupha i kibawl dingte bang ahi mawk ta. Ka tanutna khat banga hi kimteng hi a, hi nong gen leng thei ding hi ciau. Hi kimteng hi na. Tua ko a veng ua a inn gol khol lo ngei mai cianga tua i theih loh mai den kei lo dia ngeina pen kan lo lai mawk hi cianga. A siluang pen a mipi awnsak lehang a tunna ding om nawn lo mawk ei cia amau konga a tua a hankuang hen sawm hi thiat lel kai ve kei. Tua pen misi vai ei cia dang khauh pau ngam sam lo hong pai hi a tia tin lawm. Siluang pen amau kong maw nong hen mai dia. Oh, hi mawk mai mate cin kituah kik kai. Kei bang hi leng ka inn sung ah hen aw ci ngam lai ding. Bangin hong cih de tua misi in. Lau lo mahmah pong mawk tua misi luang khawng. A hankuang bang inn sungah om leh ei teng a si pah ziahziah ding dan a kituat. Hong lawh kei lo ven taw. A si khin bangmah cih lo ding. Tua dante a khangtote Pasian thu sunga Pasian vangliatna bang hi mawk hiam? Tel lo mawk e. A vangliat mahmah Pasian bangmah lo pana hih teng a piangsakpa a bawlpa Pasian ahi ve i biak pen. Tua vangliatna a neite hiang ci lai mawk ve. I neih lo. Sia Pau Mun in khatvei biakinn sung a dawi khawng lau ding hi tek lo hi cin ka zang ziahziah ci. Tua le Khalkha pai mawk in ah cycle thum khawng tawh ka ciah lam ciang ua Falam pana lawmte tai suak in kia pen ka cycle a pei kitam aih cia tua ka bawlna teng tua lawmte pha lo in tua gamlak tengah khuang mial mawk in ka hun zat bang kisik kei ci. Bang hanga tua hun a va, tua va to kei kha zenzen kha cin ka kisik ci. Cih bang peuh i lel tak ei maw Pasian i muan dan. A vanglian Pasian tua a neite hiang a tua Pasian vangliatna thei bek ding tel mahmah lehang i lau ding a om peuhmah lo, i nuntak nading zong lunghimawhna a om peuhmah lo hi viau. En Pasian vanglian mahmah ci napi hangin tel zo lo e. I tel ding mah tel lo hi manin ah tua banga a kinungta zo lo ni. Tua ciang Pasian thu sungah Paul in a mite a dia a deihsak mahmah thu tampi tak om kha ding ve. Bang na lungsim mit uh kite na lamet taktak uh, lametna tawh nungta ding na hihna uh phawk un la, tua na lamet taktak uh bang hiam? Hih leitung nate kei vio, Pasian kiangah i ngah ding, Pasian tawh i luahkhop ding tua go le gamte ngah a, tuate lamen a nungta a, Pasian vangliatna nei taktak na hihna uh kiphawk a, hih leitungte a zo ding, hih leitungte tungah a thunei zo ding, a gual zo ding a hong deih cih tua thute tel un, thei un la nungta un a ci hi ve. Ei pen Pasian nei ci tawmkhat khuamial le suna i lau lohna teng lau hi lawmlawm sam hi ve. Ngoi a dahhuai da. Khuamial ai nak le dawi hong pai pah ziahziah ding a tua dih hiam bel thei lo. Suna i pai ziahziahna khong zana pai ngam lo mawk hi ve ang. I dahhuai dan. Pasian vangliatna khong i tel ding zah kitel lo takpi. Tuate i tel nadingin ah Pasian in hong deihsak hi cih tuni tua zah tawh.